Sarupathar, Duarbagori pen kechenglok Socheng Dhenta, Korkanthi, Singhason, Lumbajong, Hamren, Socheng, laheihui adim along an abangke ilitum konat konat ma ke-ong muchot adim an abangke, ke-ong muchot adim an abangke APHLC asong aphan bisi ke-ong. Si BJP asong atum pini chechinilo, ke Karbi arat atum abangke BJP aphan kekroi abangke ingarveng na abangke chechinilo. Halaso alam aphuthak kaphere kathere ke apotsi pini CEM amethang thurphlut election chibikok, ason kaprek kaprek asai angdeng chibikok, lahai methang methang a-party worker aphan la contract a-bill kipi aphan ingtonkok. Lahai atangka kipining alam ingtonrui si non abangke alangli abangke mass joining program abang deng nangkok. Athe alanglitum aphan Karbi arat lapen inglong arat atum kekroi abangke ingarpiklo abang chechinilo. Lasi la non mass joining kedeng varet lake isi angtheklo, labangke Karbi Anglong arat atum abang BJP aphan kekroi abangke ingarvenglo angtheklo lelo. Si lapuson apor ahut CEM kopi aphansi ardi kipilo pu jongsi lindamlo pulo tangte, town committee a-election, election pulo tangte rat atum kangvai ajakong kachepherang. Rat ajakong do. Si hala rat ajakong pen anparte hala party themulang pu laso angthek abangke pini ke theklongloklo. Si town committee election bibesi rat atum ajakong ingthanpetsi non abangke hala pu joining a-program si bironglo. Athema party si themulang pusi alangli mathalo. Si rat atum kachini nangji abangke ilitum ajakong aphan nangberthipsi non abangke hala pu alanglitum methang party kachepathe aphansi joining program abang bironglo. Lahelo atum chini nangji abangke. Lasi amutpi neli nangpachele kangtung abang lahelo. Pini BJP asong atum lapen council kachari CEM Tuliram Ronghang kehai alanglitum town committee election kibibedet, ad hoc committee ingvai soisoi, la BJP party worker aphan ingvai soisoi abangke lake murder of democracy pulo. Lake rat ajakong aphan apran armutdet pusi Karbi alam pen ke pu nangpo. Athema ilitum ingvai longledetlo kente, alanglisi jonglonglokdetlo kente. Ne BJP asong atum lapu-anlo dictatorship, lapu-anlo keklem, lapu-anlo rat aphan ajakong kangthan. Chu kedamtang e konat ne ha along kaprek ding kopine arnam kardom ahem kangpu ahut, halaso ahut, halaso arni abangke ilitum aphule along ong ahantun longle pu-an nangjong un-edetlo ke. Non ke adon tin along ilitum apaghor pusi pulo ha mihip along nangchejok un-edetlo. Kopi ahansi tu nangji ma pu-an nangchejok un-edetlo pulo tangte lake kopisi dolang. Dictatorship pu laso katangnak, laso kapahi-i, laso kapahi-i angdeng ke kilit dolang ke. Neli hem kopi ahansi tu nangji ma, arvo ahan ma, athe ahan ma, lake neli ning hanglo lake. Kopi aphan pini dak BJP sorkar atum dak son ahan tunri pu nangkejongdun nangji akenang atum ke. Si don atum rap atum, labangso town committee election kibibedet ke lake lam aso kali, rat ajakong kangthan pu abangsi itum chini nangji abangke. Murder of democracy. Laso apotsi ilitum kadokave ta laso aphuthak abangke isi chibi nangji pusi neli ahin pen ke rat aphan ta choningri cho-ardomlo non. Lapen la dak BJP atum along tin ta batai hini batai thom mass joining bikok. Labangso mass joining along ke APHLC pen ta ahut adim along ke bang 1000, lapen ahut adim along ke bang 500 kejoin atum dopik pu. Jongsi adon ajaga tin along bang 100, bang 1000 kejoin pulote APHLC atum ke avevang pu buat hak. Oh, kalanglo. Ahok ahak jongsi BJP atum laso mass joining amei along kapaklang ateng asuri asuri pulo tangte BJP along abang Karbi Anglong a-voters pen apatsi dokok nangpo ahokpet ke. La komantu ne arni pen la joining program ke dengloklo. Setame ahokpet alam abangke nelitum kachini ateng hadak ground report jongsi nangtum endamlo. Pherangke atum ta damlo, ha aklong damlo pulo tangte kachini abangke la komat ma laso joining a-program a-contract kelong atum la rat amen ketok ma ketok, ketok ma ketok. Lasi hala amonit atum aputup chikup non chikup ke non, ketok ma ketoklo. La isilo. Lapen hini abangke hala joining ke isi contract si pi mati. Lasi komat ma contract kelong abangke hadak rat aphan ke convince dampo, pakroi dampo. Si halatum BJP aphan vote pinon pipinon. Dak meeting along nangdun chit la putup chikup chit anta choklo. A-vote pipipe ke lake aphi alam si. han kejor animarli atum aphan, anparta auto kevek akorte atum aphan anta la alanglitum damsi pakroi damlo. Seta ilitum theklonglo, auto kevek akorte atum lapen han kejor animarli atum vote piji pu ke alanglitum ahin pen ke ningjeje. Seta dak non kesung apor lo, non katiki kanghoi apor amatsi choklem chedam avarsai ave amatsi pharo pho throk vet tame longji mene pusi hadak aklong along adim abang ledun roklo. Seta vote pu abang ke lake BJP CEM amethang ma chini labang ke longle pu chini. Laso apotsi isi vet a-constituency along ta batai pho throk ke joining program deng nangbom. Alangtum kemang abang ke la aphai paklang nangpo lapen aphai klanglo pulo tangte hala APHLC along keklem atum aning biji mene pu laso kemang pensi klemchot lapen APHLC a-leader atum, asongja atum ahem achatai along joining program pidamlo pulo tangte latum aphan patherak longpo pu laso akemang pensi pidamchot. Si nelitum chetheklonglo hala neli methang arong along mata joining program pidamlo. Hadak ta lam kaningje bor-idetlo, seta lam kaningje atum abang ke chetongki si ningjelo. Ningje ingtungte seta ningjedetlo. Apotsi neli ning oi-e, bang kopine paningje bor-idet apotsi ningjedetlo. Ning oi thai ave, tame ning the abang lahelo, atum abang vote abang ke lake pipe. Lasi Karbi Anglong arat atum an do-an sitame lake ning kebiji thai ave, non joining program along keklang do-an seta lake pharo pen abang ke pine pak pho throk abang ke do tahai mene. Seta ke-ongdung abang la, ke-ongdung abang ke vote kepipe si ke-ongpo lake. Non nangli kipu ateng pulote, ningjeje ta ningje bor-ilo pu pulote kopilo, poisa khela pu nong pu komat nangli ahin pen ke, mate kopilo kipu ipon nangli? Kalanglo, tangka si pathudetlo. Athema hadak kehang ahut abang ke putu masi kubun tha pusi hang chori. Lapen mo hadak adim klong leroklo pulo tangte hadak masi camera phone keton klok ningje tha, ningje vek nangji pusi dak toiji. Anke halaso apor ahut abang ke ningjeje pulo tangte anam ke longlelo dunnak pu laso angdeng anlo. Lasi hadak ke dunnak pon apar ke, lasi la dunnak pen anparte isi abang ni tekang dopon apar ke chelongpo ke. Lahelo isi ahok pen pathu abang ke.